Kafé nyang paleng brok di donya murtad. Nyan kafé nyang paleng brok. Murtad. Keujeuet, memang hana agama. Murtad hana agama. Keujeuet hana agama, peugah tamah Kristen, hana izin. Hanjeuet teubiet dari Islam. Hana izin. Ha, adak peugah tamah Kristen nyan lam penilaian syarak jih lam Islam ka lé, lam Kristen kon. Ha, ban. Ka. Yahudi, sabe-sabe Yahudi sah nikah. Nasrani, sabe-sabe Nasrani sah nikah. Bandua tamah Islam, hana sah nikah lé. Sah. Kabat. Si murtad, bèk lé na nikah laén, nikah nyang kana putôh. Artinya, ureueng murtad han sah nikah. Tidak ada agama. Ngon soe na meunikah? Ngon ureueng Islam, jih ka Islam, beda agama. Ngon Nasrani, jih ka Nasrani. Ngon Yahudi, jih ka Yahudi. Orang tidak ada agama. Murtad. Ha, dia murtad, ureueng han sah meunikah. Karena ureueng hana agama. Bèk lé na meunikah ngon laén. Teukeudi ka lheueh sama-sama lam Islam ka lheueh na peurumoh, putôh. Hai walau na, meunyoe ka lheueh dukhôn na masa limit ih. Masa limit, masa tunggu iddah. Ha,